Di pasio trwy de. Ar ambell i road trip a hyn. Ond yy na, dwi rioed 'di stopio yma. Lle reit gynnas actually, ma' rili gynnas. Ma'n lle rili prydferth 'fyd fatha kind of isolated a... Ie. Ie. O' fi'n arfer bod yn band o'r enw Pretty Places am ah, dwi me'wl tua 2 flynadd a wedyn nath ni enderfynu torri fyny a wedyn nath fi a boi o'r enw Daf enderfynu fformio band Memory Clinic a wedyn nath ni dod ar draws Al ar yn Ba- yn Bangor le nath ni dod ar draws. Parti dwi me'wl yn rwle. Ie. Ers hynna ma' Daf 'di gadal y band a wedyn jyst y trio ni sy ar ôl 'wan rili. Da ni 'di bod yn band, byswn i'n deud jyst dros 2 mlynedd 'wan, maybe agos i 3 yeah. 'wan. Da ni 'di releasio un EP blwyddyn dwytha ar enw I Seek Shelter, a ma' hwnna ar gael ar y we. Da ni 'di chwarae yn eitha lot o lefydd, really. Da ni 'di chwarae Llundain, Caerdydd. Da ni 'di bod yn, mewn cysylltiad efo Rough Trade Records hefyd, sydd wedi bod yn reit cool. Nath nhw dod i ôl ni yn Llundain, a da ni efo rhif ffôn personol nhw. Da ni tueddu recordio efo ogyn o'r enw Callum yy yn Llandegfan. Mae efo stiwdio bach yn ei bedroom o. A nath ni recordio EP ni efo fo. Ond 'da ni hefyd 'di recordio yn Llundain o blaen efo boi o'r enw Paul Tipler sy 'di gweithio efo Stereolab, Placebo, Moby, Charlatans. So ma' hwnna'n profiad gwych yy. Ma' hwnna'n profiad really cool. Nath ni chwarae gig yym i'r Ogia Nyth yn yy Cob Records Nadolig a nath ni really enjoio hwnna. O'dd 'na crowd da yna. A so byswn i'n licio neud mwy o hynna rili. Fel da ni gyd fewn i'r Beatles, Beach Boys, Smiths, My Bloody Valentine. Da ni gyda i gyd fewn i Tame Impala lot. Really licio Tame Impala. Dwi'n licio Super Furry Animals lot, obviously, ond dwi'n hoff iawn o Racehorses, really. Fi reit drist i glywed o nhw wedi torri fyny. Ac dwi'n licio Sen Segur lot. Da, da, da ni ffrindiau efo yr oge Sen Segur a da ni wedi chwarae efo nhw o blaen. Ac efo nhw'n chwarae'n Cob hefyd. O, ie, yr un noson, ie. Band grêt, really, yn band brilliant. Fyswn i'n licio just gigio mwy a mwy, really, a cael mwy o pobl i rando i cerddoriaeth ni ac just yeah, gweithio ar tracks newydd a wedyn planio'r Trio recordio ar album really. Hynna byswn i'n licio neud. Amdan y festival scene a hynny, sa hwnna'n cool ie. Byswn i'n really licio chwarae yn Festival Number 6 really, byswn i'n sôn amdan hynna yn y car. Nathon ni fynd blwyddyn gynta do? Ie. Oedd hwnna'n oh, just yn festival brilliant. Ie. Ac rei obvious fatha Glastonbury, t'o' bysa hwnna'n grêt i chwarae Glastonbury. Mwyafrif o stwff ni ar y Soundcloud ni, so os 'dach chi'n mynd ar www.soundcloud.com/memoryclinic a mae EP ni ar gael ar iTunes hefyd ac enw'r EP yna 'di I Seek Shelter.